Yo nunca creí en los milagros de carretera. Pero esa tarde de julio en las afueras de Ciudad Real, cuando el sol me abrasaba la nuca y el neumático de mi viejo Seat Ibiza se desinfló con un chasquido seco como un disparo, supe que el destino no avisa. Mi padre siempre decía que los hombres de verdad arreglan sus propios problemas. Pero allí estaba yo. Solo. Con las manos temblando sobre el volante. Pensando en cómo confesarle a mi madre que no solo era un desastre con el coche, sino con toda mi puta vida. Y entonces, como salido de una pesadilla que se convierte en sueño, él apareció, Miguel Ángel, el padre de mi mejor amigo, deteniéndose con su camioneta polvorienta, bajando con esa sonrisa que ocultaba grietas profundas, y ofreciéndome no solo una mano, sino un abismo entero donde caerme. Aquella parada no fue casualidad, fue el primer clavo en el ataúd de mi silencio. Yo. Diego. 23 años. Estudiante de ingeniería en la Universidad de Castilla-La Mancha. Había pasado mi vida entera fingiendo ser el chico recto que todos esperaban, el que juega al fútbol con los colegas los domingos. El que besa a chicas en las fiestas de la feria de Ciudad Real para que no pregunten. El que asiente cuando mi padre gruñe sobre esos maricones de Madrid durante la cena. Pero esa rueda pinchada me dejó varado en la N401. A 15 kilómetros de casa. Y cuando Miguel Ángel se acercó, con su barba incipiente y esos ojos castaños que parecían haber visto demasiadas tormentas, sentí un tirón en el estómago que no era hambre ni miedo, sino algo prohibido. Algo que me hacía querer gritar y callar al mismo tiempo. ¿Todo bien, chaval? Parece que el mundo te ha dado una patada en los huevos, dijo él, riendo con esa voz ronca que olía a tabaco y a tierra seca de los olivares. Yo balbuceé algo sobre el calor y la mala suerte. Pero mientras él sacaba la rueda de repuesto de su maletero, noté cómo sus antebrazos se tensaban bajo la camisa vaquera, marcada por el sudor. Y por un segundo, deseé que el pinchazo durara eternamente. Él era Miguel Ángel Ruiz. 52 años. Viudo desde que su mujer se fue con otro hace 10. Padre de Javier, mi colega de la facultad con quien compartía cervezas y confidencias superficiales. Javier. El Golden Boy, alto. Guapo. Con novia en cada barrio. El tipo de tío que hace que sientas que tu secreto es un tumor creciendo en silencio. Pero su padre. Dios. Su padre era como un roble torcido por el viento. Fuerte pero herido. Y en ese momento, mientras cambiaba la rueda con eficiencia de mecánico nato, me miró de reojo y dijo, la vida es como estos neumáticos. Diego. A veces hay que parar y arreglar lo que se jode antes de que te deje tirado para siempre. Sus palabras se clavaron en mí como el sol en la chapa caliente del coche. Y supe que no era solo sobre el neumático. Llegamos a Ciudad Real al atardecer, con el cielo tiñéndose de naranja como sangre diluida. Me dejó en la puerta de mi casa. Una modesta vivienda de 2 plantas en el barrio de Santa María del Buen Aire, donde mi madre me esperaba con la cena fría y reproches tibios. Hijo. ¿Dónde has estado? Tu padre llama y no contesta nadie. Mi padre. Camionero de larga distancia. Era un fantasma en casa, ausente la mitad del año. Y cuando volvía, su amor era un puñetazo envuelto en abrazos. Esa noche, mientras comía ensalada de tomate y atún enlatado, no podía sacarme a Miguel Ángel de la cabeza. Su olor a aceite y esfuerzo. La forma en que sus dedos callosos rozaron los míos al pasarme la llave inglesa. Me metí en la cama con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Y por primera vez,
Permití que mi mano bajara bajo las sábanas. Imaginando no a las chicas de Instagram, sino a él. A ese hombre prohibido que acababa de salvarme el culo. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina que me ahogaba. Clases en la uni, donde Javier me arrastraba a las tertulias de la residencia, hablando de tías y de exámenes como si el mundo se redujera a eso. «Ey, Diego, ¿vienes esta noche al Garabato? Hay una morena que te va a molar», me decía, palmeándome la espalda con esa camaradería que me hacía sentir sucio. Yo sonreía. Asentía. Pero por dentro me pudría. Mi secreto no era solo ser gay, era el peso de saberlo desde los 15. Cuando besé a un chico en el baño del instituto y juré no repetirlo nunca. En Ciudad Real. Una ciudad de catedrales góticas y plazas sombreadas por olmos centenarios. Ser diferente era como llevar una cruz invisible, la gente no te lincha. Pero te mira de reojo en el mercado. Susurra en las procesiones. ¿Y si eres hombre? Tu padre te deshereda con una mirada. Mi madre, costurera en una fábrica textil. Era el único refugio, suave. Católica devota. Pero ciega a mis tormentas internas. Dios te cuida. Hijo, me decía, besándome la frente. Sin saber que su Dios me había maldecido con deseos que me quemaban vivo. Una semana después del pinchazo, Javier me invitó a su casa para un partido de fútbol en la tele. La Ruiz era una finca modesta en las afueras, rodeada de viñedos que en verano olían a mosto fermentado. Miguel Ángel abrió la puerta con una cerveza en la mano. Descalzo. En pantalones de chándal y camiseta raída que dejaba ver el vello oscuro en su pecho. Diego. Pasa. Pasa. Que Javier está en la cocina quemando unas tortillas. Su abrazo fue breve, pero suficiente para que oliera a jabón y a hombre. Y mi pulso se aceleró como si hubiera corrido una maratón. Cenamos los tres en el salón. Con el ruido de la tele de fondo, España contra alguien en la Eurocopa. Pero yo apenas veía el balón. Miguel Ángel contaba anécdotas de su juventud como obrero en las minas de Almadén. De cómo perdió a su mujer por tonterías que ahora parecen nada. Y en sus ojos había un vacío que me dolía como propio. Javier. Ajeno a todo. Reía y bebía. Pero yo notaba las miradas fugaces de su padre, curiosas. Intensas. Como si me midiera. Esa noche. Después de que Javier se emborrachara y se fuera a dormir, Miguel Ángel y yo nos quedamos recogiendo la mesa. Eres un buen chaval, Diego, murmuró, mientras lavábamos los platos en el fregadero estrecho de la cocina. Sus hombros rozaron los míos. Y el agua caliente salpicaba como lágrimas. Pero pareces llevar el mundo a cuestas. ¿Qué te pesa tanto? Su pregunta fue un gancho en mis entrañas. Quise contarle todo, las noches en vela fantaseando con cuerpos masculinos. El asco que sentía al mirarme al espejo. El miedo a que mi padre me echara de casa si lo supiera. En cambio, balbuceé algo sobre exámenes y presiones familiares. Él asintió, secándose las manos en un trapo. Y por un segundo, su mano se posó en mi nuca, un gesto paternal. Pero que me electrificó. La vida te da curvas, hijo. Pero a veces hay que girar el volante aunque duela. Salió de la cocina dejándome solo, con el corazón desbocado y una erección que me avergonzaba, jurándome que no volvería a esa casa nunca más. Pero el destino
Ese cabrón. Tenía otros planes. 2 semanas después. En la feria de septiembre. Ciudad Real se llenaba de luces y olores a churros fritos y vino tinto. Javier me arrastró a la caseta de los amigos, donde la banda tocaba pasodobles y la gente bailaba con faldas volantes. Bebí demasiado. Bailé con una prima lejana de Javier para disimular. Pero mis ojos buscaban a Miguel Ángel, que estaba allí con un grupo de antiguos compañeros de trabajo. Lo vi riendo junto al barril de cerveza, con la camisa desabotonada hasta el pecho, el sudor brillando bajo las guirnaldas de bombillas. Cuando nuestras miradas se cruzaron, sentí que el suelo se abría. Él se acercó. Con una jarra en la mano, Diego. ¿Vienes a por una? Bebimos juntos, hablando de tonterías, el calor, el vino de Valdepeñas, la forma en que la feria hacía olvidar los problemas. Pero bajo las palabras había una corriente, sus roces accidentales al pasar el vaso. La forma en que su rodilla presionaba la mía bajo la mesa de madera astillada. La noche avanzó en un borrón de risas y humo de cigarrillos. Javier desapareció con una chica. Y Miguel Ángel me ofreció llevarme a casa. Subimos a su camioneta. El motor rugiendo en las calles empedradas. Y el silencio entre nosotros era espeso como melaza. Aparcó frente a mi portal. Pero no me dejó bajar. Diego. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. Su voz era baja, preocupada. Y en la penumbra del salpicadero, iluminado solo por una farola lejana, vi la grieta en su armadura, soledad. Deseo reprimido. El peso de criar solo a un hijo mientras el pueblo murmuraba sobre su viudez. No sé quién se movió primero. Pero sus labios rozaron los míos, ásperos. Urgentes. Sabiendo a vino y a arrepentimiento. Fue un beso robado. Torpe. Que duró segundos eternos. Me aparté jadeando. El pánico subiéndome por la garganta como bilis. Lo siento. No. Esto no. Murmuró él. Pero yo ya salía huyendo. Con el sabor de él en la boca y el terror de que todo se desmoronara. Aquella noche no dormí. Me masturbé furioso en la ducha. Odiándome por desearlo. Por traicionar a Javier. Por ser quien era. Al día siguiente. Evité las llamadas de Javier. Fingí una gripe para saltarme las clases. Mi madre me miró preocupada mientras cosía en la salita. Con la tele sintonizada en una telenovela, hijo. ¿Qué te pasa? Habla conmigo. Quise derramarlo todo. Pero las palabras se atascaban como espinas. En Ciudad Real. Los secretos son como las acequias secas, se acumulan y al final inundan todo. Pasaron días de agonía. De miradas esquivas en el supermercado Mercadona, donde lo vi comprando pan y leche. Nuestro primer roce accidental en el pasillo de las conservas, un recordatorio punzante. Él no me buscó. Y yo no tuve cojones para hacerlo. La Vica CHA me empezó a envenenarme despacio. Javier notó mi distancia, tío. ¿Qué te pasa? ¿Te has liado con alguna y no quieres decirlo? Su broma era un cuchillo. Porque en su mundo inocente. Eso era lo único que explicaba mi sombra. Yo mentía. Sonreía. Pero por dentro me desangraba. Soñaba con Miguel Ángel, sueños húmedos donde sus manos callosas me exploraban sin prisa. Susurrando que no había nada malo. Que éramos solo dos hombres perdidos en la Mancha.
Despertaba empapado en sudor, con el pecho oprimido por la culpa. Mi padre volvió de ruta un fin de semana, trayendo regalos baratos de Zaragoza y olores a carretera. Cenamos en silencio, él contando chistes machistas sobre camioneros gays que se merecen un buen hostiazo. Reí forzado, pero cada palabra era un latigazo. Hijo, sé hombre. No como esos afeminados que veo en la tele. Su orgullo era mi cárcel. Y yo, su hijo perfecto, me tragaba el veneno. Miguel Ángel reapareció en mi vida como un fantasma benigno. Una tarde lluviosa de octubre, cuando las viñas se teñían de rojo melancólico, me llamó Javier para ayudarlo con un trabajo de la uni en su casa. No pude negarme sin levantar sospechas. Llegué empapado. Y allí estaba él, en la cocina preparando café. Nuestras miradas chocaron como truenos. Diego, empezó. Pero Javier irrumpió con libros bajo el brazo. Trabajamos 3 horas. Pero el aire estaba cargado. Cuando Javier fue al baño, Miguel Ángel susurró: tenemos que hablar. Esto no puede quedarse así. Su voz era un ruego. Y yo asentí, el corazón martilleándome contra las costillas. Esa noche, después de que Javier se durmiera viendo Netflix, Miguel Ángel me llevó al porche trasero, donde la lluvia tamborileaba en el tejado de tejas rojas. Fumamos un cigarrillo en silencio, el humo mezclándose con el olor a tierra mojada. Lo que pasó en la feria fue un error, dijo él. Pero sus ojos decían lo contrario. Yo exploté: ¿un error? ¿Crees que soy un crío que no sabe lo que quiere? Llevo años mintiendo a todos. A mi familia. A Javier. A mí mismo. ¿Y tú? Tú me haces sentir vivo por primera vez. Las palabras brotaron como pus. Y él me escuchó. Inmóvil. La cara surcada por la lluvia que se colaba. Yo también miento. Diego. Desde que perdí a mi mujer, he sido un cascarón. Pero tú. Joder. Tú eres fuego. Nos besamos de nuevo. Esta vez sin vino ni feria, un beso profundo. Desesperado. Sus manos en mi cintura tirando de mí contra su pecho duro. Hicimos el amor allí mismo. En el porche. Sobre una manta vieja. Con la lluvia ahogando nuestros gemidos. Fue crudo. Urgente. Como si el mundo acabara esa noche, su cuerpo pesado sobre el mío. Sus susurros roncos en mi oreja. SHH. Mi niño. Déjame cuidarte. Me corrí temblando, sintiéndome por fin entero. Pero al amanecer, el pánico regresó como una resaca. Así empezó nuestro affair robado. Sucio. Adictivo. Nos veíamos en moteles cutres de las afueras. En su camioneta aparcada en olivares abandonados. En las horas muertas cuando Javier estaba en la uni y yo fingía tutorías. Cada encuentro era un bálsamo y una herida, sus caricias borraban mi vergüenza. Pero su anillo de boda fantasma me recordaba el abismo. Él era bisexual. Me confesó una noche. Abrazado a mí en una cama de sábanas ásperas, con mi mujer era bueno. Pero nunca así. Contigo es. ¿Real? Yo lloraba en silencio. Porque sabía que éramos una bomba de relojería. Javier empezó a sospechar,
¿Por qué vienes tan poco? ¿Y por qué mi viejo te mira raro? Mentiras sobre mentiras. Y el peso me hundía. La sociedad de Ciudad Real no ayudaba. En el bar de la Plaza Mayor. Oía chismes sobre maricones que venían de Madrid a corromper a los chicos locales. Mi terapeuta gratuita en el centro de salud me decía: acepta tu identidad. ¿Pero cómo? Cuando mi padre me gritaba en una cena navideña temprana: si algún día me entero de que mi hijo es uno de esos, le parto la cara. Miguel Ángel sufría su propio infierno, amigos que lo pinchaban por no rehacer su vida. Javier que lo idolatraba como alero intocable. Nuestras noches eran oasis, él me follaba con ternura brutal. Yo le chupaba como si quisiera devorarlo entero. Y después hablábamos de fugas imposibles a Barcelona o Valencia, donde nadie nos juzgaría. Pero la realidad era un grillete, él no podía dejar a su hijo. Yo no podía abandonar a mi madre. El DNN se volvió insoportable en diciembre. Con las luces de Navidad parpadeando en la puerta de Toledo como promesas falsas. Yo adelgazaba. No dormía. Y un día, en el baño de la uni, me miré al espejo y vi un extraño, ojeras como surcos en la tierra seca. Labios mordidos por besos ocultos. Javier me confrontó en el comedor: dime la verdad. Diego. ¿Estás metido en drogas o qué coño? Su preocupación era un puñal. Porque él era lo único puro en mi vida. Y yo lo traicionaba cada vez que gemía el nombre de su padre. Entonces llegó la VIN CLN. El turning point que me rompió en 1000 pedazos. Era Nochebuena. Y la familia Ruiz me había invitado a cenar. Tradición que Javier insistía en mantener. La casa olía a cordero asado y a turrón. Con villancicos sonando bajito en la radio. Mi madre declinó. Tengo migraña. Así que fui solo. Con el estómago revuelto. Miguel Ángel y yo intercambiamos miradas cargadas durante la cena, su pie rozando el mío bajo la mesa. Un guiño cuando Javier no miraba. Pero el diablo acecha en los detalles. Después de los postres. Mientras lavábamos platos. Él me acorraló contra el fregadero: te necesito ahora. Subimos sigilosos a su habitación. El corazón latiéndome en los oídos. Y nos entregamos en su cama matrimonial. Con fotos de su difunta mujer en la mesilla. Fue salvaje. Posesivo, él dentro de mí. Mordiéndome el hombro para no gritar. Yo arañándole la espalda hasta sangrar. Pero en el clímax. La puerta se abrió. Javier. Parado allí. Con una botella de cava en la mano. Los ojos desorbitados como pozos negros. Papá. ¿Diego? ¿Qué coño? El tiempo se congeló. Miguel Ángel se apartó de mí como si quemara. Cubriéndose con la sábana. Balbuceando dijo: no es lo que. Yo me vestí a trompicones. Lágrimas quemándome las mejillas. El mundo derrumbándose en ese instante. Javier no gritó, peor. Se quedó mudo. La botella cayendo al suelo en un estallido de vidrio y espuma. ¿Eres tú? Mi mejor amigo. ¿Follando con mi padre? ¡Hijos de puta! Salió corriendo. Y yo lo seguí. Pero Miguel Ángel me detuvo: déjalo. Diego. Yo lo arreglo. Pero nada se arregla con palabras cuando el corazón se parte. Huí a casa a pie. Bajo la lluvia helada de la Mancha. Los copos de nieve mezclándose con mis lágrimas. Llamé a mi madre histérico. Pero ella
Confundida. Solo dijo: ven. Hijo. Cálmate. No conté nada. ¿Cómo explicas que has destruido la vida de tu único amigo por un deseo egoísta? Esa noche. Me senté en la cocina fría. Con una botella de anís del mono. Bebiendo hasta el olvido. El dolor era un vacío, no ira. No vergüenza. Solo una parálisis que me hacía sentir muerto en vida. Al día siguiente. Navidad. Javier me bloqueó en todo: WhatsApp, Instagram, el grupo de la uni. Miguel Ángel me envió un mensaje: lo sabe todo. Dice que lo odio. No sé qué hacer. Y yo. Por primera vez. No respondí. Me hundí en el silencio. Ignorando las clases. Las llamadas de mi madre preocupada. Mi padre. De vuelta de ruta. Me miró ceñudo: ¿qué te pasa? ¿Marica? Levántate y sé hombre. Su insulto. Inocente en su boca. Fue la gota. Me encerré en el baño y lloré hasta que no quedó nada. El abismo duró semanas. Ciudad Real en invierno es un purgatorio gris, niebla sobre los campos. Iglesias vacías resonando con ecos de misa. Yo deambulaba como un zombi. Comiendo a duras penas. Soñando con saltar al Guadiana. Mi secreto. Antes mío solo. Ahora era un escándalo susurrado. Javier lo había contado a 2 colegas. Y el rumor corrió como reguero de pólvora. En la uni. Miradas evasivas, en el bar. Codazos y risitas. Mi madre lo intuyó: hijo. ¿Has hecho algo malo? Cuéntame. Pero el orgullo me amordazaba. Miguel Ángel intentó verme, se presentó en mi portal una noche. Ojeroso. Con una botella de vino como ofrenda. Diego. Por favor. Javier está destrozado. Pero yo. Te echo de menos. Lo abracé en el rellano oscuro. Pero no subí. Esto acaba aquí. Le dije. La voz quebrada. No puedo ser el villano de tu familia. Él lloró. Un hombre roto sollozando contra mi hombro. Y por un instante quise arrastrarlo a la cama. Olvidar. Pero lo empujé suavemente: vete. Arregla lo tuyo. La parálisis se rompió en enero. Con el frío calando hasta los huesos. Fui a un bar gay clandestino en las afueras. Un tugurio llamado El Olivo Negro. Donde hombres como yo se reunían en penumbras a buscar consuelo. No follé con nadie, solo bebí y observé: cuerpos anónimos bailando reggaetón. Risas forzadas tapando abismos. Allí. Solo. Entendí que mi dolor no era único. Pero eso no lo aliviaba. Llamé a un terapeuta privado. Gastando ahorros de trabajos veraniegos. Y en sesiones semanales vomité todo: el pinchazo. Los besos robados. La traición. Has tocado fondo. Diego. Me dijo la psicóloga. Una mujer de 50 con ojos amables. Ahora sube. Sé honesto contigo. Honesto. La palabra era un faro en la niebla. El clímax llegó inesperado. Como un rayo en cielo despejado. Era febrero. Y la Semana Santa se acercaba con sus pasos procesionales. Javier me citó en el parque de Gasset. Un banco bajo los plátanos pelados. Donde jugábamos al ajedrez de críos. Llegué temblando.
No de frío, sino de terror. Él estaba allí, fumando. La cara demacrada como la mía. Siéntate. Cabrón. Dijo. Sin odio. Solo agotamiento. Hablamos 2 horas, él gritó primero. Me has jodido la familia. ¿Cómo pudiste tocar a mi padre? Yo lloré. Confesando, te quiero como a un hermano. Javier. Pero yo. Soy gay. Y lo de tu padre fue real. No un capricho. Silencio. Él apagó el cigarrillo contra el banco, ¿sabes? Lo sospechaba de ti. Pero mi viejo. Él me dijo que te quiere. Que fue mutuo. Me jode. Pero. ¿Quién soy yo para juzgar? No nos abrazamos, no era una película. Pero al final. Me tendió la mano, no somos amigos como antes. Pero no te odio. Arréglate. Diego. Esa confrontación fue mi liberación, decirlo en voz alta. Sin filtros. Rompió las cadenas. No fue ruidoso. No hubo escenas, solo verdad cruda. Como el vino de la tierra. Javier y yo reconstruimos puentes frágiles, cafés incómodos. Mensajes esporádicos. Miguel Ángel. Él pagó el precio. Dejó la finca. Alquiló un piso en el centro. Y oí que se emborrachaba solo. Que sus amigos lo miraban distinto. Una noche. Me llamó, he hablado con un terapeuta. Dice que tengo que aceptarme. Por Javier. Por mí. No volvimos a acostarnos, el deseo se enfrió en cenizas. Pero nos vimos una vez. En un café de la calle Prado. Y hablamos como adultos, gracias por despertarme. Me dijo. Y tú por salvarme esa rueda. Hoy. Primavera en Ciudad Real. Camino por la Plaza del Pilar. Con los naranjos floreciendo y el sol calentando las piedras. He salido del armario con mi madre, lloró. Rezó. Pero me abrazó, eres mi hijo. ¿Gay o no? Mi padre. Aún no. Pero un día. Trabajo en una ingeniería local. Salgo con un chico de Toledo. Tímido y dulce. Sin dramas. Javier se graduó. Se mudó a Madrid con su novia. Y nos escribimos postales. Miguel Ángel cuida de su salud. Camina por los olivares solo. Pero con paz. A veces. Miro mi Seat Ibiza. Ahora con neumáticos nuevos. Y sonrío. Un pinchazo cambió todo, me obligó a girar el volante. A enfrentar el abismo. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque al fondo. Aprendí que el destino no es una carretera recta, es un desvío que te lleva a ti mismo. Y en esta mancha eterna. Bajo cielos infinitos. Por fin respiro libre.